Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya HR Santoso. Malam ini aku mau berburu suara aneh. Ini ketepatan pas malam Jumat. Di sini katanya kalau di malam Jumat ada suara-suara aneh yang terdengar oleh warga. Dan malam ini aku mau mencoba untuk mencari suara aneh itu. Nggak tahu suara apa. Semoga ada yang aku cari dapat ketemu. Sekarang aku ini berada di sebuah hutan ya, agak semak-semak. Ini banyak semak-semak. Situ ada pohon-pohon bambu. Biasanya dari sebelah sana katanya. Mau aku tungguin, siapa tahu nanti muncul suara itu. Nah, sambil jalan sambil mencari suara-suara itu, sumbernya dari mana. Di sini banyak semak-semak kali nih. Ini tempat ini kayaknya jarang sekali ada orang yang kesini, soalnya semak kali. Tuh kayaknya ada suara tapi cuma sebentar. Coba aku zoom, kayaknya ada sosok merah sana. Untuk dulu di sebelah sana udah hilang ya. Oke, aku lanjutkan jalan lagi ke sini. Dari sebelah sana tadi terdengar suara kayak ada tangisan, tapi nggak nampak wujudnya. Di sebelah sana
coba terus aku cari sambil aku dengerin, kalau tahu muncul sosok suara itu. Terus itu ada semacam bangunan kayaknya bekas sumur apa-apa. Coba aku deketin dulu. Tapi udah cuma bekasnya aja. Nih tinggal bekas bangunan kayak tembok. Sini, oh iya, bekas sumur kayaknya. Sumur udah lama ini, sumur udah lama, udah roboh. Soalnya di sini sangat jauh dari tempat pemukiman warga. Dulu mungkin masih jarang sumur, jadinya ini dibangun sumur di sini. Tapi cuma itu sumurnya nggak ada, cuma kamar mandinya aja. Aku nyari lagi suara-suara itu, sumber dari mana. Tapi cuma sebentar aja suaranya. Soalnya ini semak sekali, aku pun nggak membawa parang apa-apa itu untuk menebas-nebas, jalannya susah. Dan ini udah tengah malam. Biasanya di sini nih, di daerah sini ini yang sering muncul. Coba aku tunggu dulu sambil merokok, siapa tahu muncul suaranya. Mudah-mudahan sebelum rokoknya habis sudah dapat suara itu, udah muncul. Jadi rasa penasaran tuh udah benar-benar hilang, udah benar-benar terbukti kalau suara aneh itu sering muncul, sering terdengar di daerah sini. Aku mau rokok dulu. Rokok dulu sambil dengerin, siapa tahu muncul suara itu. Sambil jalan sebentar, sambil dengerin. Ada pohon-pohon pisang, pohon apa itu, tapi enggak di daerah sini. Suaranya itu di daerah sana, ujung sana.
itu biasanya muncul sambil merokok sambil dengerin. Itu dari sana ada jeritan kayak suara anak kecil jeritannya, tapi kurang jelas, mungkin belum terlalu malam apa belum, sangat sepi sekali, mungkin masih agak sore. Rupanya rokok udah mau habis pun belum terdengar jelas suara itu. Mungkin nggak mau muncul, mungkin di lain waktu aku mau mencoba lagi di sekitar sini. Terima kasih yang sudah menonton video aku dan ikuti video-video aku selanjutnya.